Väravaht Tartu Roganesov täna Norrale küll väga võitlusliku lahingu pakkusime, aga kokkuvõttes ikkagi kaotus. Esimesed muljed endal. No rünnakuga saime isegi tegelikult hakkama, aga jällegi kaitse taha natukene jäi. Ei näe ma neid palle isiklikult tegelikult tagant, et blogiga ei saa rahul tegelikult natuke olla ja et muidu üks jõuga saime tegelikult isegi väga hästi neile vastu ja et muidu oli täiesti hea mäng. Mäng oli väga vara hommikul, no tundus, et mängu alguses vähemalt mõlemad meeskonnad olid kuidagi sellised lojud. Tegelikult väga viga ei olnudki selle kellaajal, et minu arust täiesti normaalse kellaajal mäng, et 8 juba ülesse ja ega hiljem vist ei olegi vaja seda mängu eriti. Selle taha midagi jäänud? Ei, selle taha kui kindlasti mitte. Pigem jah, jälle see mängu häälestus tegelikult noh, oli päris hea isegi, aga ei tulnud sest ikka lõpuks midagi välja ja lõpuks vajusime jälle ära ja teist poolega kunagi suuda hästi alustada. Ja kas lõpuni oli tegelikult selline lootus, et ehk tuleb ära või mingil hetkel ikkagi kadus selline usk? Jah, et siis kui siin seis 23-20 oli, et siis isegi tegelikult natuke usk oli, et võiks tegelikult ära tulla, aga siis vahepeal oligi nii, et saime selle ühe peale selle vahe ja siis kuskilt jälle see ruma laps kuskilt tuli sisse ja jälle hakkas see vahe järjest kahe peale kärisema ja nii ta lõpuks läks, et see kui juba neljanega, siis enam ei uskunud ka, et midagi tuleb. Olge, aitäh!